Alah raso-raso mangaranyam utak ko raso. Kawan tak yo ado tu. Ko gaek bala ko ma nyo lah. Nyo bajanji kamari je. Ndak tibo-tibo. Aduh. Sekarang itu sa punya janji dengan Bos Agung itu. Tapi itu Kakak Agung di mana itu sa tara tahu. Apa mungkin itu Kakak Agung di rumah tu? Kakak! Kakak! Kenapa kakak itu tidur di sini tu? Itu masalah, Gen. Bukan gadang, masalah gadang. Kemarin kakak tu punya janji dengan saya tu, janji apa itu? Ya, tapi kan ambiak video mah. Terus masalah yang datang itu apa itu? Di video lah tabuek tu nak ma-upload minggu kini, atau di hari Rabu ah. Ini akan kecewa penonton ni tau. Kakak tara punyo otak begitu. Otak baliak lah. Membuat kecewa penonton begitu. Itu baliak. Hari nan gilo ujan, ka ujan, ujan, ka ujan. Berarti sekarang musim hujan. Iyo. Berarti kita itu tara bikin video dulu begitu? Itu baliak, gek. Kamis isuak tu ndak tapaso nak upload dah lai. Kamis isuak, Kamis isuak tu baru upload wah. Minggu isuak eh. Terus janji yang kemarin itu kakak buat untuk saya itu janji apa itu? Iyo, janji ka mambuek konten tu. Terus tara jadi begitu? Indak jadi doh. Dia nampak tu hari dang. 3 hari ujan, dari jam 7 sampai jam 7 malam tu, kangik hari. Terus kakak ini pakai baju dinas begitu? Balik. Terus saya sendiri? Sendiri manga? Tara ada teman begitu? Ada itu dah tu kawan yang ada rokok. Saya tara punya rokok, kakak. Aduh, salah. Saya ini tara punya rokok. Kakak tara ada uang begitu? Aduh, dah kaki kacang lah duo lah makan muko tu, jangan baik kau sakuan ni buat pitih yang tadi. Berarti kita itu sama-sama panik begitu. Ya sudah, kalau begitu, saya pulang saja. Tunggu lah. Apa kabar nak misal lo dalam pernah upload lah. Silakan, kakak. Untuk dunsanak, yo, mohon maaf lahir dan batin dunsanak. Mungkin ada Hei, kakak, kenapa lahir dan batin begitu? Itulah salah, ya. Ndak untuk bulan puasa dah. Mohon maaf, itu minta maaf mah. Mohon maaf lahir dan batin dunsanak. Yo tapaso hari Kamis bisuak awak indak ma-upload. Dikaranokan dek Benar begitu, benar. Dek karajo partamo, nan kadua cuaca nan ujan panjang deh. Benar begitu. Ya. Dunsanak tunggu se minggu bisuak konten baru kami, dunsanak. Jan lupo galak-galak di apo dunsanak di komen itu ah. Lah dunsanak, makasih banyak dunsanak. Tak ada, kakak. Tak ada.